Pamiarsa, kasus COVID-19 ring Indonesia kantun ngelimbak, sane ngawinang pemerintah mutusang nglaksanayang PPKM darurat ring Jawa Bali. Penincapan COVID-19 akehan rauh saking klaster keluarga. Manut Danrem 163 Wirasatya, Brigjen TNI Husein Sagaf, penincapan kasus COVID-19 ring Indonesia anutin data akehan rauh saking klaster keluarga. Dangan pisan silih tunggil keluarga sane malelungan nenten nglaksanayang becik prokes. Ngluputang nganggen masker, ngresikang angga sadurung mapupul, dangan nglalahin virus COVID-19 majeng angga keluarga sane leonan. Ring makatah kasus ring Jawa, perawatan ring genah karantina miwah rumah sakit, akehan rauh saking klaster keluarga. Klaster keluarga. Karena dari rumah keluarga yang lain ke rumah keluarga yang lain, atau habis nongkrong di angkringan, pulang ke rumah, tidak mandi, tidak membersihkan diri, dan sebagainya, sehingga klaster yang berkembang saat ini memang klaster keluarga. Di Jakarta juga demikian. Wisma Atlet itu penuh dengan klaster keluarga. Ada satu keluarga dirawat, satu keluarga dirawat. Nah, ini mengingatkan kita seluruhnya bahwa klaster ini sudah ada di rumah kita kejadiannya. Untuk itu, mari sama-sama kita jaga diri, jaga keluarga, dan jaga negara. Kementerian Kesehatan untuk menggunakan double masker. Ya, kalau di Bali astungkara masyarakatnya patuh, tapi perlu ditingkatkan dengan menggunakan double masker. Kita tidak bermasker, maka akan menyebarkan puluhan orang. Sama-sama tidak bermasker, lebih menyebarkan lagi. Kemudian klaster yang Danrem Husein Sagaf taler ngawewehin rauh mangkin pemerintah patut ngegeng malih pawigunan piranti masker sajeroning utsaha nepasin tur nanglalah COVID-19. Agus Diatmika, Bali TV.